Psalam 10. Zašto, Gospode, stojiš daleko? Kriješ se kad je nevolja. S oholosti bezbožnikove muči se ubogi. Hvataju se ubogi prijevarom koju izmišljaju bezbožnici. Jer se bezbožnik diči željom duše svoje, grabljiv se pohvaljuje. Bezbožnik u objesti svojoj ne mari za Gospoda. On ne vidi, nema Boga u mislima njegovim. Svagda su putovi njegovi krivi, za sudove tvoje ne zna, na neprijatelje svoje neće ni da gleda. U srcu svojem veli, neću posrnuti, zlo neće doći nigda. Usta su mu puna nevaljalih riječi, prijevare i uvrede, pod jezikom je njegovim muka i pogibao. Sjedi u zasjedi iza kuće, u potaji ubija pravoga. Oči njegove vrebaju ubogoga. Sjedi u potaji kao lav u pećini, sjedi u zasjedi da uhvati ubogoga. Hvata ubogoga uvukavši u mrežu svoju. Pritaji se, prilegne i ubogi padaju u jake nokte njegove. Kaže u srcu svome, Bog je zaboravio, okrenuo je lice svoje, neće vidjeti nigda. Ustani, Gospode, digni ruku svoju, ne zaboravi nevoljnih. Zašto bezbožnik da ne mari za Boga, govoreći u srcu svom da ti nećeš vidjeti? Ti vidiš, jer gledaš uvrede i muke i pišeš ih na ruci. Tebi predaje sebe ubogi, siroti ti si pomoćnik. Satri mišicu bezbožnome i zlome, da se traži i ne nađe bezbožnost njegova. Gospod je car svagda, do vijeka, nestače neznabožaca sa zemlje njegove. Gospode, ti čuješ želje ništih, utvrdi srce njihovo, otvori uho svoje, da daš sud siroti i nevoljniku, da prestanu goniti čovjeka sa zemlje.